Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün dekabrniñ on beşi, cuma künü. Ukraina prezidenti qabarcılıqqa qarşı mahkeme aqqındaki qanun leyhasını kelecek afta Yuqarı Rada baquvına kirsetecek ola. Petro Poroşenko deputatlarğa qanun leyhasınıñ Venedik komissiyası tarafından lâğu etilgen variantlarını keçiri çağırtmağa avale etti. Bunı o, yañı Yuqarı mahkeme işiniñ başlanması munasebetinen keçirilgen merasimlerde bildirdi. Antikorruptsiyniy sud. Menim, prezident olaraq munaqaşalardan qaçına ve uzlaşuvlarğa kele bilmem içün parlament firqalarınıñ tevsiyelerini ögrenmek maqsadınen Yuqarı Radağa iş gruppasını teşkil etmege rica ettim, amma alâ da yapılmadı. Qabarcılıqqa qarşı mahkeme, Rada destegini alıp, devlette qabarcılıqqa qarşı infraterkipniñ teşkil etilmesini bitirir ve NABU, em diger ihtisas uquq qorçalav organlarınıñ alıp barğan qabarcılıq işlerini ögrenmege imkân berir. Aqmescitten Rostovğa. Yalta davasınıñ iştirakçileri Qırımdan Rusiyege yollanıla. Bunı UA TV telekanalına Qırım uquq qoruyıcı gruppasınıñ tasilcisi Aleksandr Sedov bildirdi. Dört qırımlınıñ aqqında söz kete, uquq qoruyıcı Emirusin Kuku da olarnıñ arasında. Sedovnıñ degeni kibi, Rusiyeniñ bu areketleri Jeneva şartnamesini boza. Rusiye Ukraina sıñırına arbiy tehnikasını ketire, küçlü arbiy infraterkipni teşkil ete ve er angi vaqıtta keñ miqyaslı arbiy areketlerini başlay bile. Bunı Ukraina Milliy telükesizlik ve mudafaa şurasınıñ kâtibi Oleksandr Turçinov Ukraina-NATO komissiyasınıñ oturışında bildirdi. Keçenleri SNBO kâtibi Alyansnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg ile körüşken edi. Donbasstaki Rusiye istilâsına qarşılıq tedbirlerini ve ukrain ordusınıñ NATO standartlarına keçmesini muzakere ettiler. Stoltenberg Alyans aza memleketleriniñ Ukrainağa yardım etmege azır olğanını tasdıqladı. Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa devlet kiber telükesizligi meselelerinde yardım eter. Kongresste qanunnıñ mahsus leyhası işlep çıqarıldı ve taqdirlevge tevsiye etildi. Vesiqada akimiyet organlarınıñ kompyuterlerinde programmalarnıñ, şu cümleden programma qoruvı sistemalarınıñ qurulması boyunca yardım berile. Bundan da ğayrı, Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa Rusiye tehnologiyalarından vazgeçüvinde yardım etmege azır. Yaponiya KNDR-ge qarşı yañı iqtisadiy sanktsiyalarnı kirsetti. Şimaliy Koreyanıñ 19 şirketiniñ aktivleri buzlatıldı, dep bildirdi Yaponiya Nazirler Kabinetiniñ baş kâtibi Yosihide Suga. Onıñ sözlerine köre, sıñırlavlarnıñ kirsetilmesine KNDR-niñ esir tutulğan Yaponiya vatandaşlarını azat etmegeni ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ özek silâsızlandırıluvı boyunca qararını amelge keçirmegeni sebep oldı. Bugün üyleden soñ Telükesizlik Şurası Nyu-York oturışında Şimaliy Koreyanıñ özek programmasını muzakere etecek. Noyabr soñunda qıtalarara ballistik raketanıñ sınavları keçirildi. Phenyanda ise, denilgeni kibi, merminiñ Amerika Qoşma Ştatlarında er angi noqtağa yetmesi mümkün. İstilâ etilgen yarımadada Rusiye quvetçileri kene qırımtatarlarnıñ evlerinde tintüv keçirdi. Bu afta Canköy şeerinden bir saatlıq mesafede yerleşken Ferngeyim, şimdi Urojaynoye, köyüne kelip çıqtılar. Eki qomşu evge, yerli faal İbraim Osmanov ve oğlu Rustemniñ evlerine sürip kirdiler. Qırım birdemligi haber etti ki, işğalciler sanki narkotik qıdırğanlar. Rustemni tutıp aldı ve Aqmescitke alıp kettiler. İbraim Osmanov regional meclisniñ azası ola, faallerniñ sözlerine köre, o, qırımtatar halqına bağlı bütün mahkeme oturışlarına qatnay. Yedini 30 daqiqa keçe edi. Soñra onı mında alıp çıqtılar. Bir odada, em o birinde qoydılar. Orderni köstermedi, tabanğa yatqızdırdılar. Natselena na to, ştobı diskreditirovать. Bunıñ maqsadı, sadece milliy areket iştirakçilerini degil de, bütün qırımtatar halqını aqaretlemektir. Men bu aileni pek yahşı tanıyım. İbraim eskiden faal edi, Qırımğa ta yetmişinci seneleri qaytıp yerleşken edi. Zanımca, bu, babası bütün siyasiy mabuslarını ziyaret etkeni içün intiqamdır. Qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ ayatı ve faaliyeti aqqındaki Mustafa adlı vesiqalı film Kiyevde serbest Rusiye evinde kösterildi. Kino kösterilüvi hayriye maqsadı ile keçirildi, toplanılğan para yarımadada tutulğan siyasiy mabüslerniñ ailelerine yollanılacaq. Merasimni bizim mühbirimiz de ziyaret etti. Sürgünlik aqqında, Kreml rejimine qarşı Qırımnıñ qaytarılması ve azat etilmesi oğrundaki küreş aqqında Mustafa serlevalı tercimeial filmi ukrain siyasetçisi, qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ ayatı aqqında tarif ete. Film qaramannıñ ikâyeleri, tarihçı, dost ve soylarınıñ hatıraları üzerinde qurulğan. Utrом rano prişli, vam dayom pyatnadtsat minut, za pyatnadtsat minut vı dolojnı vıyti iz doma. Hayriye kösterüvini Krımsos uquqqoruyıcı teşkilâtı ve Serbest Rusiye evi adlı Kiyevdeki Rusiye icretçileriniñ dernegi teşkil etti. Maqsadı, Qırım basqıları aqqında hatırlatmaq ve Moskvada Artdokfest festivalinde film kösterilmesiniñ yasaq etilmesine cevap bermekten ibaret. Rusiye akimiyeti insanlarğa Cemilev kibi şahıslarnı köstermege istemey, çünki o, mıtlaqa insanlarnıñ yüreklerinde akis peyda ettire. Yalnız qırımtatar halqınıñ yetekçisi ve Qırımnıñ azat etilmesi oğrundaki areketniñ lideri olğanı içün degil de, o, şu sırada sovet dissidenti ola, sabıq sovet alanında uquqqorçalav akidesi qurulğan müim bir uquqqorçalayıcı areketniñ qatlamını temsil ete. Biletler, hariye ücretleridir. Seyirciler imkânlarına köre qutunı toldura. Uznala iz Feysbuka. Feysbuktan ögrendim. Qırım, qırımtatar halqınıñ taqdirine pervasız olmağanım içün keldim. Er birimiz bu meseleniñ, niayet, müsbet bir şekilde çezilmesini bekleymiz, raatsızlanamız. Toplanılğan aqça işğal etilgen yarımadanıñ maküm ve apis olunğan sakinleriniñ ailelerine destek olaraq berilecek. Qırım uquq qoruyıcı gruppasınıñ malümatına köre, işğalniñ başlanmasından berli bu kibi basqığa oğrağan tahminen 70 adam bar. Po moim danım, okolo sto Rusiye tevqifhanelerinde qanunsız sürette tutulğan babalarnıñ aileleri ilk nevbette bu parağa muhtac. Bilgenime köre, qararnen 100 bala, belki ondan da çoq, babasız qala. Onıñ içün, zanımca, olarğa bugün az olsa da, yardım etsek, ğayet güzel olur. İlk nevbette bu maneviy destektir, çünki Qırımda bulunaraq, mında, qıtada, olarnı unutmağanımız, olarğa qol tutqanımız ve yardım etmege tırışqanımıznı añlamaq pek müim. Maddiy ceet de ğayet emiyetlidir, ilk evelâ advokatlarnıñ aqını bermek içün. Hayriye kino kösterilüvine qararnen 50 seyirci qoşuldı. Kiborg arbiy draması milliy oynatuv rekordını bastırdı. İlk kösterüvinden soñ birinci raatlıq künlerinde Donetsk ava limanınıñ mudafaası aqqındaki filmni 106 biñden ziyade ukrain seyircisi baqtı. Film Gollivudnıñ Dünkerk ve Ğadap filmlerini ozıp, 303 biñ dollar cıyıp oldı. Bunı Kino meselelerinden Ukraina devlet agentligi bildire. Toplanılğan paranıñ bir qısmı ordu yardımcıları olğan göñüllerge berilecek. Hatırlata bilemiz ki, Kiborge filmi dekabrniñ yetizinde keniş oynatuvğa çıqtı. Film rejissörı Ahtem Seitablayev. Film devlet kinosınıñ maliyeviy desteginen çıqarıldı. Bu soñki daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!